Wala ko rin. Grabe yung sa readers. Magchang-igin rin. Ilan na mag-kusina na? Let them play the hero. I will be the truth this world Chuho ko na dol. desperately needs. Hindi chucho. Chuho ka? Nga. Wow deh. Dah. Sibli mapildi lo. Sibli malupig lo. Gi. Betul. Dah. Dah. Tercul. Oh, may black boy. Ayo to. Lo. Ako magsalita, magsasabi ako. Di pa tayo? Sorry. Yay, Rujo. Itol. Patay na? Gid na na. Hello. Patay na. Gi. Ay, so. Gi, wala na. Buwan yung blue lo. Tapos tol. Gi, patay na. Eh, patay yung blue. Gi, kaya. Apa? Kaya dyan lah. Kaya dyan deh. Eh, dito tol. Mana yang kiling kilapatin? Kata terus. Now player. Sam. Aral na? Nah, sige, bahala ka eh. Dagat at tikas. Ay, nagdagan. Kamita mo nagpitripay mo na. Yun. Parang di kadagan. Siguryo naman eh. Bro, Lihat na. Ito grabe kahi asi lo. Gisuri lo. Kaya tanitubo lang live. sabang tol. Kaya ata kau itan ko eh. Namezi upat ni laka layata. Rajelo. Ay na pun tol. Uy. Okay, susut. Kita dilo. Kaya taming. No, unsa man ning imo sayang ato yung site. Oo, babay black screen. Indra, tayo na. Yes, puro mo witri. Nice. Oo, pwede na sila. Oh. Kita eh, huwag ko na. Huwag ba? Huwag na yung ulti ang bola, bila. Oh, saka dre. May stun lang yung idura dito. Bro. Nice. Do. Gana, tol, ko tegah eh. Nice. Bro. Ay sasa na idura. Sawa, patay ka. Nak. Ano wag iwa. Ito sakitas chlorine na. Pahak eh. Gana, siguruan ang dilo. Lo lang patay. Okay, sama kayo. Nice. Wala, hindi mo yung aso to. No, hanggawa. Ang game mo. Yung sungtul. Wala. School. Dipinsabi to ka na nas idura. Kadipi to ka na idura. Kadipi to ka na idura kay. Dipi to ka.